Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngo-Ox Mthethwa, uSibongiseni Mthethwa, umfana omdala, uqeqeshi kweqela leKaizer Chiefs, umqeqeshi okhoyo phaa, uBen Yosef, othi kumfana omdala ke isizathu sokubana ke asebenzise phaa uSibongiseni Mthethwa, uthi ke into yokubana ke uSibongiseni Mthethwa, umfana omdala, usebenza ngozimisela kwaphaa etreiningini, userious kakhulu futhi ke laa position umfana omdala uyibambe kakuhle. Uthi ewe akhona amaphutha athile kodwa siye simhlalise phantsi emveni kwemetshe simxele into yokubana mfana omdala ngawungalungisa phaa naphaa. Uthi uzuqaphele kakuhle, nguye yedwa ke ogqiba i-90 minutes phaa kwiqela leKaizer Chiefs, nguye yedwa ke odlala imidlalo eminintsi phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Uzothi ga ngoku, uthi isizathu saloo nto umfana omdala mamela nje, uyakwazi ukulungiseka emaphutheni wakhe futhi ke ujima ngokuzimisela kwaphaa etreiningini umfana omdala. Uzothi ga ngoku nguye i-defensive midfielder ke engcono kakhulu phaa kwiKaizer Chiefs, uyakwazi usitha ke olaa dongo lokugqibela leKaizer Chiefs futhi ke ikwazi nedifendi ukuhamba ihlasele ngoba ukhona phaa uSibongiseni Mthethwa. Uthi ke ngoku futhi sebeyambona into yokubana ke neepasi sezibheka ngaphambili ngoku uyazama nokumfana omdala ukuswabuluka, uyakwazi ke ayibethe nje ipasi entle ebheka phaa ngaphambili. Kodwa uthi ke basazawulwa bamlungise ke lapha, akwazi umfana omdala ukubetha ke ezo true balls, ezo true passes. Kodwa uthi noko kwicala ke le position yakhe uyibambe kakuhle kakhulu umfana omdala, abakhalazi kuyena mntu kuyinjini phaa kwelaa qela ke leKaizer Chiefs. Ngumlomo ke lewo ophuma phaa kumqeqeshi ke weKaizer Chiefs, umnumzana uBen Yosef. Masingene ke thina ke lapho ku-Ox Mthethwa futhi ke le nto kudala ke sifuna ukuyithetha. Udlala kakuhle kakhulu phaa u-Ox Mthethwa phaa izolo. Laa midfield umfana omdala beyikhontrola ikhomba, akho lapho ubungamtholi khona uMthethwa. Iya kulaa nto ke baphulaphula bandanditsho ndisithi ke awukwazi udlalisa u-Ox Mthethwa noNdlovu uphinde lapho ulinde into yokubana ke uMthethwa uzawukwazi uphefoma edlala nomntu ofana ncakasana nendlela adlala ngayo, ngoba bobabini badlala into enye. Ndade ndanza umzekelo ndathi xa enofakwa neeplayers ezikwazi upasa ibhola, ezikwazi uatheka, kulapha angavela khona uMthethwa okubana ke uyakwazi uyidlala laa position yakhe. Nako umzekelo izolo phambi kwakhe benguNkosi Ndiphile Ngcobo eyiplaymaker, kungumdudu uzishabalale atheka phaa, kungulelepo kwelinye icala. Into ethetha ukuthi u-Ox Mthethwa phaa ebevimbe nje iposition yakhe yoba yi-defensive midfielder, kangangokuba bendisithi nguyena man of the match phaa izolo. Udlale kakuhle kakhulu phaa uMthethwa, umfana omdala, evika phaa ngasemva kodwa ekwazi into yokubana ke olule abe khona nasaseziketheni sebala, anqanda amanzi, evala ibhola eziqhawukayo, uzibamba kuqala umfana omdala. Ibhola ezipaswa yilaa nto zangamazulu ziqhawula kuqala umfana omdala. Yilaa nto ke ithi ke xa ezodlaliswa nabantu abazokwazi ukudlala ibhola, yena umfana omdala asebenze umsebenzi wakhe, abe yi-defensive midfielder. Ndiyakuxelela umfana omdala uzeya kude kakhulu futhi ke uzawubuyela phaa kubafana abafana. Kaloku oKhatsande isizathu sokubana bona bangaveli yinto yokubana babedlala nabantu abakwazi ubeka ibhola phantsi. Umsebenzi woKhatsande ukuba adifende, athina makhe kuphela i-90 minutes. Wayengaveli incakasana into yokubana ke kukho lapha feyila khona, ngoba wayebamakhela bona bathatha ibhola bayidlale, bayenze le nto emele yenziwe yona ibhola. Ngoku ubunzima obenze uMthethwa bengathi uvela kakhulu apha ebantwini, umakha yedwa athi semakhile ungabikho mntu uzamdlala laa bhola. Kuphinde kufumaniseke into yokubana ke makadlale le bhola ngomThethwa, kubekho lapho ke ngoku avela khona uMthethwa. Abantu ke ngoku bajonge licala loba uzoweyista le bhola xa eyipasa, uzoweyista le bhola emele uba ke ufake i-true ball okanye i-true pass. Balikhohlwe laa cala lokubana ke ebekwa imakha le bhola ngokwakhe. Kodwa ngoku izolo ndibone uMthethwa nomohluko kakhulu xa efakwe nabantu abakwaziyo ukudlala ibhola, ngoba uMthethwa phaa bekhululekile, ngoba umfana omdala umsebenzi wakhe ebewenza ugqibe. Asogqiba bafika uNkosi Ndiphile Ngcobo
bathatha ibhola bayondlale njengeziphiwo zabo, bafika umdudu sitshabalala bathatha ibhola bayondlale njengeziphiwo zabo. Xa ke banoqhubeka bamfake ngolaa hlobo ke uOx Mthethwa, ngeze kuphinde kubekho zikhalazo ezawubekwa phezu kwentloko ke kaSibongiseni Mthethwa. Kodwa uba bazawuqhubeleka bamthengise bamdlalise noNdlovu kwiimetshi zonke azidlalayo, yawusoloko ke izikhalazo zikhona ke phezu kwentloko kaSibongiseni Mthethwa. Injalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.